Aprang si Northeast Karbi Live News Channel kelangara doan utum han nili sami ser mahin terang pe hin pen kardom na pachirik kardom. Lasi donutum nili pini ke do lake Guwahati rong sopi Cotton University Sudmerson Hall along sinili do lapen nili pini ladak ke wang nang kokalam thebang lapuson henlo ladak Karbi ang long pen angtan ke do KSA ro crazy alang litum chelang pet pen ladak Sudmerson Hall along Karbi Students Conclave-2024 paman pon bom lo may do pon bom lo lapen alang litum at happy bang lapuson henlo at happy ken pon bangke one voice one vision one KSA lasi alang litum arlo may thay do pon bom lo lasi donatum ilitum chini lo Karbi ang long arat tum kar inayason lake article 244A lapen KSA tum chingrum pet pendonangji lasi pini ladak laso amelong ilitum kachop hapon arlo hisar putum sitamedo lapen organizers tum sitame alang litum do lasi nili alang litum pen chihut cheput ponpo lapen lapu video journalist long bamon ingti alang lihin pen sitame ladak pa klang ponik bompo lasi lang donon lang pononang donoto Aprangsi nang litum kado kawe phan setame ni litum Northeast Karbi News Live Channel hin pen kardom nak pachirik lo kardom lasi donatum alang litum henlo lapu Karbi Students Conclave 2024 organizer lasi alang litum pen sinili lamthe thedeni karjuponji panse boripon po tangte nangli phan na karjuponji lam thebang lapusan henlo nang litum labangso ame Karbi Students Conclave 2024 conclave along nang litum ajai make kibipon a team kopila Aprangsi Northeast Karbi Life arat kiduan pansame kardom piklo kardom nil tum ladak pini Guwahati arong sopialong kachitong lake ni tum Assam along mate Assam pen bahira state Shillong kadowe ni tum chilang pet pen ni tum 11th district do Labangso district along pen ni tum kadowe chilang pet pen ni tum Labangso Karbi Student Association Conclave 2024 ni tum pini apor paman pon lo labangso ki paman pon along nitum thipi ke andam ke lahenlo one voice one vision lapen one KSA laso thipi si nitum pini ladak en pon lo lasin nitum ladak pini apor labangso amay along nitum kibi pon lake nitum joy ki kali nitum mithang nitum ke charlie nitum anutin sime nitum program si nitum ke do lapen nitum koson lama pulutang te nitum kewang me nitum kasik sakdu poi phis me methang Karbi phan ka chinghon nitum methang ali phan kali bonta Karbi tang te Karbi pulap so ki matha pena joini si nitum ladak pini Guwahati arong sopialong labang so mai along nilitum ang chitong nondo lasi pini por ningdu athima nitum kachupha pon aki hai alang tum ladak labang so amai along nang chitong nonde dat laki nitum kado kawe nitum 11th district KSA nitum kadowe tum smi nitum ningduk chipaklang lo tangte nang lihin pesitame lason lamthe nang jaidun ma po chorolo lasi puthot nang li phansar jupon po KSA chingrum nangji puka phielam lo mositame nang litum chingrum nangji pupen la song may bipon lo Karbi Students Conclave 2024 lasi ladak KSA tum nang chitong nun pet pedet nang litum ropli chopapon lasi hala alang litum hanang li hin pen kopisi ningje poningji kitengsi Northeast Karbi Live kelangara doan phanstami nilihin pen kardom pa jeglo kitengsi bang kenilitum la 11th KSA ban bang kenilitum ningduk chepaklang alang litum kopi posidan chitong nonedela alang litum han nilitum kechohang heda kalilo alang litum han office dam si ahem dam si alang litum han chitong dam lo formalities tami alang litum han alu la formalities alu teng ben alang litum han chohang lo la penders tami nilitum chokol lo
ke call stami patai si vet kali patai ni da kali patai thong ke patai plikap ni to nilitum ke call la so program join ni pini nilitum ka chingrum nang ko pie polo alang litum phan alang litum han ke pangrum ji join ni la pan ki sung po wai pit stami nilitum pini kado ka ke chingrum si la so me pa do polo stami alang litum nang chitong nun de lo pini rothom roplia KSA pen pini ro KSA velo nang chitong don alang litom bangke rothom KSA pen bangke pini nang chitong don ne dalo asi nilitom angtan KSA pen bangke ningduk cepak lang alang litom nang chitong don thek thek bangke alang lo chorolo nang lihin pen sitame lam the nang jaidun the po le si puthot nang lihin pen sitame pini lam the jaidun jima pini apothak pini ame pothak dak pini dak nilitom adalah Karbi Students Conclave ki binilitum dak la joy ke kali dak la punilitum dak kadu ka beta student side dak nilitum kadu ka binitum luka charli la puchiri bubsi dak la khaya kisung dak la khaya kar I la pen dak la pu youth stum kari students stum kari dak ke ese chingrum nang ji pu nona son dak pini arani ta dak pini arani nitum dak la pu students stum dak kapre ka district pen nitum chingrum si la so mai dak bipon lo dak la pu alang litum wang ji bu si dak la pu alang litum hanitum dak la pu an si dak la pucun ningri nang jiban itum dak la pucun ningri damlo dak la asai ham damlo nitum dak chopalo pale damlo dak through phone da hanit dak ni litum dak la pu 20-30 times itum call lo dak la pu voice pitch ta dak pini dak la pu alang litum dak la pu rothom pen la pu nang chitong dun det bangke dak la pu ni litum la pu ning oilo la pen dak ni litum ta dak la pu alang litum phanta he alang litum dak la pu ahok pet la pu dak la pu chingrum kang tung ma pu isi dak la question da he dak litum isi dokok lo athi la pu alang litum dak la pu apong tin sita dak la pu press meet hang alang litum bo chingrum ji pu wa pi sita non dak pini arani son dak la pu alang litum han ke hang je la pu chingki che than nang dak pu chingwai nang isi road map bason isi tum dak isi la pu paklang ponang pu dak la pini arni son mailang dak la palang litum la punang chitong dun det bangke dak la puni litum dak la 11 dak KSA hin pen ke dak litum ningduk lo dak la boy pizita dak ni litum monon pizita non son la pu conclave la pu bipon bom malang la si dak la pu next program long sitamil la pu alang litum la punang chitong dun po bosi la pu ning thelo ahok lo chorolo nang li phan la pu lam the nang jaidun the po le si puthot do chulang nang li hin pen sita ame pini lam the ke jaidun ji son doik ma chorolo niliphan la pusona por ke menangi pi pona pot lasi non hejong lapu nilijur po mate nilitum claim repet ajar po tumsel me nanitum thengno than bachini lo je nilitum pini labangso Karbi Student Conclave po mai pi da Guwahati rong supia long nangki bi lake ki joy ki kali athe bi pot ma labangso a program ki pat cheng ke pang cheng ji phan punilitum haladak di forong supilong dum chingbai lo hala so chingbai ateng penilitum kadokawe 11 the districts ta menilitum along sita menilitum aloke pale dami phanilitum kadokawe chingrum pen haladak pale damlo same alang litum nilitum afan bangke piniarni ardinang enedet pusinil tumbangke hok nang kokpo je alang tum nilitum lapuan kachipadu je nilitum lapu kaprek Dibrugarh pen chenglok Silong pen chenglok lapen Hillowing district nilitum do sami pini ladak la somai ki bipon alongke nalitum ta theklong ta haipo nilitum 11 ta KSA president lapen secretary temi nilitum dak chitong pet Piposi kasi tong penlo lagi nang litum chinilo je alang litum kewangji mate Karbi Student Association non apor ke ning si dopopu kado ka beta ning si the join si kado ka benil tum stame nang si tong pen da ka mai bipon lo tangte nili karju dunjik pang tunga bangke alang litum han lapu hen lo non apor Karbi khai birpo Karbi khai ning si dunang po puke pubom sedame alang litum bangke non puarni anta isivet dode kopia potlo nang litum aphan komadne political parties ani tuman kiber thip dokokma mati nalitum labangso arpu chio nang kok na pu aning ke matha ke doko ga jone si nalitum pini radak nan sitong duna hedet ma mate KSA ta isivet ke padu thak the dalo lasi nilining the mate nilitum ka doko we sida me nilindum ning the lapen Karbiang rat same ning the do je ke wangji arni KSA isivet dopen Karbi khai panchi songpon pusi chorolo ahok lo chorolo nang li phan setame la puthan pachini dun the po la pen ka doko we phan setame chorolo Kardo do akai bi mindrinda ingti katharpi alangli SP CID branch la se alangli hin pen sinili pini ladak alangli na chitong dun lo alo hiaman pen ladak Karbi Students Conclave along 1 KSA to nangji pula sila so puthak ladak nang li mailong na chitong dun pen nang li hin pen kopia lam se sin nang li ningje poningji ningje son bet nili bangke dak nangkele ke ladak song tre si do angtana KSA dum chingrum la sialang litum pana ning nang apa dum lo
la so la pen a konon ke do ba ma ke se tum han ta ka chuning ri dun wai li tum tai ning ke thepon ke do anta la so teng nang pamang ta prang popula so ning ke thepen pen se dang in chot churolo mem nang lipan la puson waida klar sapen nang than pachini dun podot a thepot la si pothot nang lihin phan si ar juponik pitpo nang li hen pen sitame pini ladang mailong na chitong lun pen pini lam thening je poning jima la solong ma jaste met pe thebe ram sin li jeng tung lo KSA ka chingrum han ka phong chingrum nang ji pu ke karbeng long arat ka nutin ar ilo atokono karbi puto mane KSA chingrum nang pu ka nutin ar i petlo se hala so ka chingrum na yelong bangke chipu seroi re chining je seroi komane chok che latum ke hok he poch jong de pin men without any conditions si komane ka chingrum man isi big isi step bang deng nang ko hala deng lo pole komane ke cheng mang lo pone hala so ke cheng long bangke komane KSA ka chingrum man cheng lo polo pate rat tum che topo rat tum sing kinang prung po KSA ka chingrum man anso se rat pen ar dipiti bola si komane inut ba KSA tum ke ninge tipnang bola pen pini bang inglong po KSA men si pini nang che tong niklo alang li tum jong si kenang sot polo ta kenang sot kele alang li tum bang ke itum bang ke KSA lama tame kapasuni pan ke tum che siklo KSA ka dissolve man ate ka chingrum ji pan ke cheng si angkung pi ke deng pon polo te hala so ban itum claim hon ban si siklo pen kroilo pusi pulo la si la so bang alang li tum komentu si labang lo angkung pi ang keng kampi ka jori ka chingrum pan hala bang ke tum apor se cholang ek polo so bang karbi alang li tum hok pet sikaning je ma mate karbi long orat pan pin mani mai long la paso lam thulam dok tong pin kaning je to hala bang ke tum apor se thek long ek ko lalo alang hok lo nang lihin pen ning je pon lam thi sitame la si chorolo la pen la pu do thulang alang li pen sitame arju pon phit lo nang li sitame pini ladak mai long nai chitong pen nang lihin pen ko pia lam the nang li ning je pon ning ji rada tum phan aprang sige nili any life fatum phan choro pik lo ladak nai chitong non pen la pen angtan KSA tum pen la ka organize la me pik lo ning che the lo je KSA tum sami kadu ko sami isiveta ok chepa ok popusi ning the pen ladak nili sami nang chitong lo nang te chorolo nang li phan sitame la puson than pachini dun thepon la si donatum la pu pini KSA ropli phan chop phapon do la pon sitamel pini la ke englong popen KSA roi siven nang che tong dun la pu agai barnabas ke ling do la si nelitum la dakal ju pon along tang te ladak ke hang pon chop hapon la ke president akai emerging propan se chop hapon la si mon sitame nang li culture external affairs secretary si nang che tong rong la si la so lam the nang li waida klar sapen than pachini ponjima rat tum phan Kardom choro parpek lo any Karbi life atum pini lawang so Karbi sense conclave along pini isivet akemang Karbi lo charle song isivet donang ji pokemang along pini lawang so conclave along nale tum na chetong non pot lapen nale tum choro lo lapen pini organizers bantame choro lo asi pini labang so Karbi lo charle song chingrum mang pu labang so amaya bangke misi misen lo lapen la crazy Karbi lo charle song atum ke patir pi pon alang tum patir pi theka pon alang tum same choro lo asi pini nili on behalf of KSA long Pope sinili na chetong non lo ateman nili tuma ke hang pon kinang soda bang ke president akai emerging group han lo bawa same alang li aok ring no da jok ne ajoin ne alang li kidam tang conference same lang li chetong non le lapen non same alang li kiso memela amasi puthot ni tuma jia sa phansi pini labang so panelist ke hang pon lo bon same ni tuma jia tame mai along ka prek mai dokok amasi ni tum che pek lo masi ang tanana bang ke la external affairs secretary phansi penangan na bang ke kilang adeng nang ipek amasi pini bang ke nili phansi na chetong phana por pilo la pen chetong dun pen nili ning sampon pik lo la pen nang le tum katok we organizer sum phana pen any Karbi life me choro lo la si kiwang jelang arni pen bang ke KSA siwet po bang si nili tame ning the pon lo pini same la bang so mai long nili nang lin tong tek thian tame nili bang ke jo ko song si ke le po masi ka ma thalo athe KSA ka chingrum ya long bang ke ni tu ka chingrum kang tung si bang wang we ni tum chini lo tani tum bang le dun rek nang po athe Karbi Students Association prote isivet nang ji la ke ahok lo la si hala so ke mang long bang ke ni tum ke isivet do thip la pen hala ke kam ka chi yori ning hang long bang si ni tum pini bang ke na chitong dun lo choro lo tang te puthon nang li phana ju pon thule thot po nang li tum bang ke aja sitame nang li tum na chitong lo bon sitame hala ro thoma ke se bang na chitong lon de del la si la so aputha khala ro thoma ke se tum phanang li ko pisi pu ponji nili kipu ponji bang ko kupine la litum kadure do kok tai mene sitame non kewang jilang abang ke labang sokeng kam ka chi jora long abang ke rothom ruplia ke se same alang tum isi simbol penang tum metheng tom risi ki penang tum rupli do bon la siala rupli amai phula pen kong chun bang tum hasame non kewang jilang labang so Karbi khaya kimang Karbi rada kimang KSA sivet dunang jipu labang so kimang mang ke anutin same mathapon parsik pu bang si nili mathapon la pen kadok ave factions are present as secretary tum same non kewang jilang abang ke KSA isivet
kipat do jia long keng kam ka chiyor jia long abang ke alang le tum ben same wang po bang sinili alang le tum man same ning the pon lo la pen ili tum karbi lo charle song plutang te amhang ke pathe ke la ke ni likai ke ta mening je ver lo karbias akhaya tum kisung thek thek apor hosi labang so KSA ke amhang pathe ka pon non Karbi akhai kisung apor lo aposili tum ke isivet dovek nang po central committee isivet dovek nang po basini li chuni ri lo la sikadok ave a president secretary ke do an thuma same ni hin pen nan tu mana ka chunung ri bang ke kimang jilang KSA isivet ke pa do jelong bang ke kachi song mate kengkam kachi yorong bang ke anutin same nang tum bang vek po opportunity vek po bang sinili ning the pon lo la si chuni ri pon lo cholo lo chorolo nang lihin pen an than pajir midun thepot la si donatum pini aphan ke la an vetlo kai ke sitame langik vernon North East Karbi Life